Ɛebderraḥim Fawzi, mmi-s n Naḍur, mmi-s n Uzɣenɣan beḍḍebṭ. Azul i aytma, azul i yessma, azul i marra imesḥessan aɣ-isḥessan. Ccahada-inu, niɣ awar-inu di ḥeqq n lmejzara n 84, niɣ bac nniɣ lxuɛa d izzim n 84. Di tsaɛet-nni n 84, tuɣ-iyi d ameḥḍa, kabaqi imeḥḍa n Arrif, ikessin aqrab-nsen, ikessin ḥwayeǧ-nsen, ḥima ad ḥedɣan. Mac nniɣ tuɣ nkessi ḥwayeǧ-nneɣ, ḥima zzis nwajeh lwaqiɛ-nneɣ, tiwecca-nneɣ. Ass n 19, amnecci di tmezgida, neqqa ad nesra i ṣṣdaɛ n tmesrayin ɣer berra. Akken neccin tuɣ-aneɣ d imeḥḍan, wa nessin ca beḍḍebṭ lwaqiɛ, min aɣ-d-innḍen di lwaqiɛ-nneɣ ssiyasi. Amac nniɣ, ffɣeɣ-d ɛeqreɣ, ffɣeɣ-d zi tmezgida, nexs ad neffeɣ zi hwa n tmezgida, wa d aneɣ-jjin ca neffeɣ, rrin-aneɣ ɣer laqsam. S uyenni necc ɛeqreɣ, wa qqimeɣ ca di lqism, nɛawed-d ij n lmejmuɛa yid-neɣ n iḥramen, nneggez rḥid, nneggez rḥid n lmu'assasa, nɛawed ɣer tudrin-nneɣ. Deg ubrid-nneɣ ɣer tudrin-nneɣ, nufa iwdan, ca itrefd ca, ca itezrex ca, ɛla ayen wa nessin ca beḍḍebṭ min iweqɛen beḍḍebṭ, wa nessin ca min iweqɛen. Iwḍeɣ taddart necc, ufiɣ iwdan ssawaren. Qqaren-as qa Azɣenɣan i rruyna, qa ssuq n Uzɣenɣan i rruyna. S tidet, aqaṭas amezwar ɣa yeffɣen, ad yeffeɣ zeg Uzɣenɣan, tuɣa d ass n lexmis. Ass n lexmis, mac tessnem ila ssuq n Uzɣenɣan itɛemmer d ayt ssuq. Imeḥḍan n ttanawiyat d imeḥḍan n liɛdadiyat ffɣen-d ɣer ccawariɛ, ḥtejjan f lwaḍɛ lmuzri ɣa yiweḍ anadak lwaqiɛ n Naḍur niɣ n Arrif am ikmer. S lazma tuɣa itɛic, ixṭa, ixeǧǧeḍ lḥal jar imeḥḍan, d iwdan n berra wa ixeddmen, d iwdan iqqimen di zznaqi. Am iweqqeɛ manayenni ssuq iɛemmer s lxuḍar f tmesrayin d imsewwqen, yuqeɛ ṣṣdaɛ, ca itrefd ca, ca itezrex ca. Ak uqaṭas idwer, qqaren-ac qa ɣar-sen lḥeqq ad nɣen iwdan, ɣar-sen lḥeqq ad ktlen iwdan, ɣar-sen lḥeqq marra wa heggem ad tafem ɣer tudrin-nwen. Fa yuqeɛ nniɣ-ac, necc da di jehda ɛeqreɣ, nbedd hwa n taddart-nneɣ, qibal i ubrid n Uzɣenɣan. Limujarrad anna ij n udrar qqaren-as da Sidi Ḥmed, niɣ Sidi Lmexfi, ktin-ten-d, ɛeqreɣ am iḍennaḍ, ɛeqreɣ xas ta, ɛeqreɣ xas. Ktin-ten s uqaṭas, nesra i uqaṭas, ktin-ten zeg ubrid n ṭumubil ɣer udrar-nni, ami nexza ɣer udrar-nni, nufa dayes iwdan. Adrar n Tura Hensef tuɣa dayes iwdan, adrar n Sidi Lmexfi iɛemmer s iwdan, ɛla ayen, manaya marra tɛawadeɣ ka ijjen iẓra manayenni bidun ma ad iḥellel. Laḥqac aliyya n tteḥlil tuɣa ɣari ca di lweqt-nni, tuɣa d ij n linsan necc d ameẓyan, wa ssiɣ min itewqiɛen. Walakin ak unuḍ n tsaɛet, ak tsaɛet ama tenneḍ, ussan ruḥen usin-d, linsan idwer igga qira'a min iweqɛen. Nniɣ awani ami iweqeɛ manayenni marra, akken neccin di tsaɛet-nni, sawqeɣ ixef-inu necc ka mmi-s n Naḍur, niɣ mmi-s n Arrif. Wa ɣari ca aliyat n tteḥlil di tsaɛet-nni, ami nnḍen wussan, ruḥen wussan, usin-d wussan, ixenni nebda ad nɣar laḥdat. Fa nufa laḥdat wa ǧi bu ɛadiya, laḥdat wa d-usint ca amenni waha. Laḥdat tuɣa mertabṭa ak ij n lwaqiɛ siyasi, ak ij n lwaqiɛ xariji, ak ij n mejmuɛa n laḥdat ɛla lmustawa dduli, ak ij n mejmuɛa n laḥdat tɛaqbent ɣar-neɣ da di Arrif wala di Lmeɣrib. Ad Ttaqarir iruḥen sanita, ruḥen zi laɛyan, amec nniɣ twa dinni jalsat istimaɛ g 2005, mara ɛeqreɣ, twanneḍmet jamɛiyat Anwal ak Muntada Lḥaqiqa wa Linṣaf di tsaɛet-nni. Twa dinni cahadat ḥiyya, imudan ttɛawaden, ɣari cahada ḥiyya, twa di larcif n ljemɛiyya, annahu aterras iqqa anna Lmenṣuri Ben Ɛli, d ij n lmejmuɛa n lasma, la atadakkar lasma-nni biḍḍabṭ. Iqqa belli nihni yuyen taqarir xaṭi'a x lmenṭaqa i lmalik n lbilad, i Lḥasan Ttani anadak. Yukcin lamr s iṭlaq nnar. Ɛla ayyin, manaya itɛeqqab annahu ta d ij n jarima ɛber ttarix ad teqqim wasmat uɛar ɛla jabin nniḍam. Ɛla asas madam wa ittṣaleḥ ca biḍḍabṭ ak lmenṭaqa, wa iggi bu ṭay ṣafḥat lmaḍi, igga ṭay ṣafḥat lmaḍi s lmenṭiq-nnes netta. Walakin ɛla asas annahu nessen illa iwdan, lmenṭaqa tekmer tecfa aɛmud. Kan ɛla ddula ad teg jabr ḍḍarar ljamaɛi, laḥqac lmenṭaqa tekmer tecfa aɛmud, maci qaḍiyya n ḍaḥaya waha. Laḥqac lmenṭaqa tekmer ḍaḥiyya. Lḥadit x Yennayer Lmajida, d ij n lḥadit x ij uyezzim, ad iqqim nniɣ d ayezzim di ttarix n Arrif lmuɛaṣir, a xas cehdent laḥdat, a xas ssiwren marra mi xas nessiwer, xas a xas nessiwer aṭas. Ad yerḥem Ṛebbi marra wi yemmuten s uqaṭas n rmexzen, ssitimeɣ ttarix wa yerḥem ca marra wi yukcin fus di Arrif, fus di iwdan, fus di lmenṭaqa-nnes. Ssitimeɣ-awem ij n tudart tecna, lḥurriya i marra inecraf, lḥurriya i Arrif-nneɣ, lḥurriya i neccin, lḥurriya i marra lɛalam. Ad qadawem marra, ad qadasen i marra wi yesḥessen i lkalima-inu. Ad qadawem.